Uduh cening, pianak bapa, pianak mémé ajak makejang. Ané jani puanengan bapa lakar ngalahin cening. Rurungé peteng dedak, sepi jampi tanpa tungked, tanpa sundih. Sing ada anak takonin bapa cening. Putu juga nggih sadar bahwa nerima indiké sakadi mangkin nggih, nggih. Nah, jadi Putu mesti harus ikhlas. Sebenarnya berat ya. Berat hati untuk mengikhlaskan, tapi mawinan kaiket oleh kasih sayang ya. Jadi perjalanan hidup sapunapi selama Putu ajak. Nah, ya rasa-rasa mara nepukin pamargi, lantas ditinggalkan kan berat ya. Jadi asun asapunika niki agama sampun maosang. Agama iraga inti-intiné nggih bahwa iraga percaya sané mawasta panca srada nggih. Percaya iraga ring kawéntenan Ida Sang Widi atau Brahman. Ping kalih iraga percaya dengan adanya Atman. Mari jebos nasi jaga baosang lantung nggih. Tapi kanggeang sabar dumun, mangda niki dumugi iraga sareng sami memberikan doa restu, sehingga I Putu niki mampu ragané nerima indiké sakadi mangkin. Nah, ping tiga, percaya adanya karma pala. Nih. Keempat niku nggih. Keempat, kelima, percaya dengan adanya moksa. Moksa tujuannya itu terakhir kebebasan wastane. Yén nyidayang teh di moksane niki bangda bebas abadi, bangda nunggil ten mawali malih kénten arti moksa. Tapi nika rauh mangkin durung nyidayang nggih. Sami jadmane di aab mangkin ten nyidayang berkata moksa. Jadi menyatu abadi nggih. Ayo duduk. Ini mangkin masranang sekar. Uleng pangabaktiané majeng Ratu Betari Samudaya naler ngayahin Ida sesuunan raga sareng sami. Nggih, unggah sekaré kawitin. Dewa, Tri Dewa, Trimurti, Trigatmanam, Tripurusa, Buddha, Nityam, Trimurti, Trigatmanam. Om Guru Dewan, Guru Rupan, Guru Madyam, Guru Purwan, Guru Pantaran Dewan, Guru Dewan, Buddha Nityam. Om Brahma, Wisnu, Iswara Dewan, Dewan, Trilokanam, Sarwa Jasa Pratistanam, Buddha Klesa Winasanam. Om Guru Paduka Dipati Namastu. Kepala sekaré, ané mangkin malih pangabaktiané masranang kekuangan, mangkin bagian sang lina ring dada sinareng sami, kuanginé ring dada. Nggih, kawitin.